Asa ilaw? Asa ilaw? Uy, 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 uy. Asa ilaw? Asa? Uy, uy, pipikit na yan. Uy, pipikit pa yan. Uy. Ay, bilis, patawarin mo na. Oh, ayun ako, nakabungis niya. Ay, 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 ay. Ay, kasarap. Lamig. Uy. Oh, tini raw, tini. Oh. Ayun. Uy, pipikit pa. Asa ilaw? Asan? Uy, uy. Uy. Palakpakan daw. Palakpakan. Palakpakan na. Palakpakan. Ikaw na, palakpakan na. Anak, sabi mo, gigil. Gilid. Gilid nagigalo. Nagigalo. Oh, palakpakan daw. Palakpakan. Palakpakan daw, bilis. Ano to? Haji! Dilaan mo daw si ate, dilaan mo. Ikaw daw, dila. Dilaan mo daw si ate. Ay, dila. Ay, pikitan mo daw si ate, magandang pikit. Uy, uy, pipikit na yan. Uy, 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 pipikit na yan. Uy. O, ikaw daw. Uy, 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 pumipikit pa ya. Oo. Asan nilaruan mo? Oh, uy. Uy, susubo. Uy, sarap. Alap.